Avel in YouTube channel hin nabonun kahin lemkit uvin ahi. Tunia ihoulimna diuva kadei chu ahile, mipi lah a dan dihlouva na akitoh tengle mipi chun itobanga panlah ding ham ti thudol a houlimna kahin nei nom e. Thumakai dol in, amasapen a kasei nom chu, dan hi ipi jeh a kisem ham? Dan kisem lona ajeh pipen chu thudih a vaihomna aum a, thudih a na akitoh theina dinga kisem ahi. Chule abana chu thudih louva, dan dihlouva na kitong ho, dan dihlou kimangcha a mihem kisugenthei ho lha-ongna dinga dan hi kisem ahi. Chule abana chu ipi ham tile thumna a chu, dan dihlouva na kitong ho chunga gotna adihtah a akisemdohna dinga dan hi kisem ahi. Ahile tun dan palkeh ho, mihem ho, jat chom chom ho chu ihin sei nom uvin ahi. Dan palkeh ho, mihem ho chu dan sem ho mama ahi nom in ahi. Dan sem kit iti tengle tua mipi thalhenga kilhengdoh, Parliament a MP ho ahin, MLA ho ahin, hiche ho hi lawmaker akiti in ahi. Het ding khat chu amaho hin dan dungjuiya vaihom ding le natong dinga kilhengdoh ahi lam helouva, dan dihlouva na atoh kom u mun tamtah aum in ahi. Hijeh chun hitobanga MP hijongle, ahilouva ahile MLA hijongle, dan dihlouva na kitong ho chu ahung kimatdoh tengle dan in achung uva vaihom a, jail tang chan gei mihem jong pachompi um ahi. Dan sem ho in dan apalkeh teng jongle, dan dungjuiya achung uva natoh ngai e. Tengle anina a seinom kit na chu ipi ham iti ahile, dan palkeh ho, dan mangcha ding mihem ho jong chun dan apalkeh kom u hima ahi. Tekah nan police ahin, government officer lentah tah ho ahin, hiche ho jong chun dan apalkeh jiu hi ahi. Dan mang ding ahi man uva chu anatoh jouseu chu dan dungjuiya atoh u ahi kiti theilou ahi. Dan chu amahon aheikoi uva, amankhel uva, amaho phatchomna dinga aman kom u um ahi. Hiteng chule mo dinpi lou ding hi ahi. Hia chu amaho dan mangcha ding ho chun dan dihlouva na atoh teng ule, dan in ahin mat teng u chule kitoldoh thei dehlou. Mi tamtah dan mangcha ding, police officer lentah tah, government officer lentah tah jong chu khonung vainung chan gei kum tamtah jouva jong dan in amat tengle achung uva gotna kipe jenga, jail a kikhum jeng kit hi ahi. Tengle abana chu mipi lah a kona dan palkeh um jing ahi, jin ahi. Dan kalval a natong, tolthat ham, migucha ham, ahiloule chonsetna, gitlouna jat chom chom a, government dan toh kitoh louva natong mipi lah a kona jong um ji ahi. Dan val a chatloh ti taute. Outlaw, dan pam langa chatloh a, mithat ham, ahiloule misumang ham, hiche ho jong chu dan palkeh hin amaho chunga jong chu dan in na atoh a, gotna apeh ji hi ahi. Hiche jeh a chu tunia isei nom u chu, ilah uva, mipi lah a chu, igamsung uva chu, dan dihlouva na kitohna um teng, lawmaker ho a kona, dan sem ho a kona, dan mangcha ding ho a kona, mipi lah a kona, dan palkeh hon dan dihlouva na atoh teng ule, mipin itobanga panlah ding ham ti hi isei nom u ahi. Geisang louvin ana sei hiten. Dan dihlouva gamsunga na kitohna um tengle mipin panlah ding dan amasapen chu dan hi velvet kit ngai ahi. Government in na atoh man ham, dan sem hon na atoh man ham, dan mangcha ding hon na atoh man ham, abol thei ahat apao hon na atoh man a chu, thil abol man a chu, hiche ho jouse chu dan toh kitoh ahi ti alah ding hilou hile. Hijeh a chu dan chun ipi asei am? India kivaipohna dan in ipi asei am? Dan palkeh ho chunga itobanga thu tan ding ahi ati am ti chu avel a dan bu chu phatecha velvet kit ngai ahi. Hiche hi mipi hon, hiche hi ibol nom lou hel khat u, ibol ji lou hel khat u chu hiche hi kahin sei nom ahi. Adehset a dan them ho, lekha them ho chun, igamsung uva na dan dihlouva na kitohna um a, mipi kisuhgentheina aum a, gamsung kisuhgentheina aum teng chule dan bu velvet a, adihtah a dan chu manchah ngai ahi ti hi ihin sei nom u hi ahi. Tengle anina a mipi in pan ilah ding dan a chu ipi ham ati ahile, mipi chun kitutoh tah a dinkhom a thudih ituhchah ngai hi ahi. Thudih ituhchah lou tengle igamsunga dan dihlou thujouvin vai ahom ding hi ahi. Hijeh a mipi ho chun adih chu ipi ham, thudih kiti chu ipi ham, alen alal kho in eidinhu hijongle mipi chun dinkhom a, mipi thaneina a chu thudih chesah kit tei ngai hi ahi. Athumna a chu ipi ham ati ahile, dan toh kitoh louva, dan palkeh ham, dan vala na kitohna ho chu mipin condemn bol ding hi ahi. Government in atoh hijongle condemn ding, dan sem hon abol hijongle, dan dihlou a na atoh le, dan mangcha ding hon police hon atoh jongle, mipin hiche ho chu condemn bol ding hi ahi. Chule, achaina a kasei nom chu ipi ham ati ahile, mipi chun gamsunga dan dih a na akitoh kit theina dinga chu, hatah a dan dih in vai ahomna ding chu demand ding hi ahi, thum ding hi ahi ti hi isei nom u hi ahi. Chule achaina a kasei nom chu, dan dihlou tah a kimanga, genthei chaga, themmona neilou ho kigotchetna ho chu mipin ilha ong diu hi ahi, ilhadoh diu hi ahi. Tengle dan dihlouva natong ho chu mipin thudih a amaho chunga dan dungjuiya vai akihomna dinga, hatah a demand ibol uva pan ilah diu hi ahi. Tunia mipi het dinga kicheh tah a kahin seidoh nom chu hiche ahi. Thudih a natong ho nung jui nom louva, thudih louva natong ho nung ijui nom joh jing laiseuva, igamsung uva thudih louva natong hon vai ahom jing jing ding. Chule, mipha ho kicha louva, miphalou ho ikichat joh jing laiseuva, igamsung uva miphalou hon vai ahom jing jing diu ahi. Gamsunga dan dihlou tah a na kitohna um a, mipi le gamsung gentheina aum teng chu, mipi hi Pathen manchah khoh tah ahi ti hi het diuvin kasei nom in ahi. Pathen lekhabun, thudih le kitahna chu vadung bangin long hen ti hi ahi. Hiche chu iti hung lon ding ham? Mipi chu vadung banga ilon khom uva, ikithutoh uva, thudih a vaihomna dinga idin khom teng uleh, thudih kiti chu gamsunga vadung banga hung long ding ahi. Tunia ihoulimnau ana ngai ho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phattheina boh tauhen.